asé channelot Rohingya Song 1444, doya gorí, ador gorí, rahám gorí, ekkán share goijjó. Channel ot goli kiyó like, comment goijjó, share goijjó. Azkol beci aijja gorí kúli de channel ibá. Toi singer Muhammod Alom bái, Cukkur bái asé singer. Tori asé aijja. Ek hotá hoó de, hás gorí zedún cóñço boro asó, sóiya beggúne beggúnore cúkuriya zanai. Toi tará ki hoó, só ador bái ókkol, amar gorí fúniba, ekkán gan share gorí diba. Zedún asó mor adoror fuain, zedún asó mor adoror fuain, e channel duara kiba doya gorí, adoror báiyain, doya gorí share goríba. Adoror báiyain, doya gorí like goríba. Añci kúci táikum báiyain, añára musolmanor ham. Añci kúci táikum báiyain, añára fuañijja fuaindor ham. Cóñço boro rahám gorí, cóñço boro rahám gorí. Ettefak de tákiban. Doya gorí e channel ekka goliba. Zedún asó mor adoror fuain, zedún asó sóiya funoiya fuain. Ó Ruáingga maa boin, bái boin, fúni sóiya. Sullukonno Parvati sole. Ói, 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 ói. Iyar mani de loiba. Sullukonno Parvati sole, iyan monot rakiba. Be Sullukonno saigorot dubi zai moriba. Abbar fúni zai. Aló. Be Sullukonno saigorot dubiyóre moriyo. Zedún asó mor adoror fuain, zedún asó mor adoror fuain. E channel goliba, ekka like goriba. cíyar gorí, doya gorí de saiba. Zedún asó, cóñço.